Gleðileg jól og velkomin í gullkastið á K.is. Við erum að taka þetta upp í boði Egils Gull, léttöl að sjálfsögðu og eins og ég segi við erum á milli hátíða núna og þetta er rauninni bara stanslaus hátíð hjá okkur. Steini, þetta ekki sammála því? Þú er nýkomin úr Hoffelli, Dúddi verið klár með allt á hreinu á jólunum? Klára kantinum, ekki spurning. Já, ég er komin úr Hoffelli og komin í hellirinn og þessi, já, það er ég hef oft upplifað verri fótboltajól heldur en þessi jól. Það verður að setja alveg eins og þér. Maggi, jólagjöfandi fjölskyldunar hafa bara all-in á þessa hátíð. Það liður svolítið þeirramálið. Ég það komið langt síðan ég pantaði þessa ferðsósum og við náðum að halda því lendi og til bönnunum alveg fram á aðfangadag og það er náttúrulega alveg trilltust af fögnuði. Ég leyfði mig bara trillast með þeim því að þetta er náttúrulega, ég reiknaði aldrei með þessari stöðu. Ég held að ég er bara búin að fara þennan völl í 26 ár, ég held ég hef aldrei farið þarna út og verið liðið á toppnum og saman hvernig úrslitið fara þá verðum við á toppnum þegar þessi Arsenal-leikur er búinn. Þannig að ég treysti þeim að fá að syngja eins og þeir sungu þarna síðustu 10 mínútur í leiknum Liverpool top of the league á laugardagskvöldi sko. 17:30 á laugardaginn eftir áramót. Þetta bara, eins og ég segi, það er langt síðan ég hef verið hlakkað eins mikið til að fara á Anfield. Auðvitað náttúrulega gaman að taka fjölskylduna með og börnin í fyrsta skipti, en þetta verður, ég bara fann það síðasta korterið í leiknum, ég var bara, þú veist, ég átti bara mjög erfitt með mig í sófanum og verið ekki bara farin að syngja og tralla og gerði það sjálfsögðu bara þegar að fóra líða undir lokin, þá var þetta bara gaman. Þetta eru geggjaðir tímar sem við lifum og ég var svo ánægður með Klopp í viðtalinu eftir leikinn þarna sem hann kom og ég sagði það bara, njótið þið bara. Ef þið ætlið að vera að stressa ykkur yfir þessu öllu, farið þá bara eitthvað þar sem þið sýna ekki eins og deildina. Það hlýtur að vera einhver eyja í heiminum þar sem þessi leikir eru ekki sýndir. En bara njótið, hættið að pæla í maí, njótið þessu bara sem er í gangi núna og ég er alveg grjótarður á því að þetta verður ógeðslega skemmtilegur laugardagur og verður frábær tími að vera í Anfield. Ég heldur að Bretland segir líklegast að eigin til að sýna ekki enska boltan út í það farið. Það er rétt, góð punktur. Steini... Kannski Papúa Nýja Gínea, ekki þangað sem Neville ætlar að flytja? Jó, það er kannski það. Steini, ef við bara horfum út frá Liverpool og enska boltanum, þú veist, það er valla hægt að teikna jólin mikið betur upp núna heldur en jólin 2018. Nei, ég meina, það er náttúrulega búið að vera ljóst alveg frá því deildin kláraðist síðasta vor að þetta myndi alltaf snúast hvernig gengi að vinna á þessu City-liði sem að hefur alltaf virst vera bara óvinnandi vígi og það er bara ég hefði bara aldrei getað bara trúa því aldrei að síðast þegar við tókum upp podcast að þá vorum við að fagna þessu eina stigi sem að við höfðum á það og bara vonandi áramótin erum við, og bara þegar við mætuðum núna strax eftir áramótin, vonandi erum við ekki búin að missa það of langt frá okkur. En að ykkur viltir draumar við værum komnir 7 stigum yfir City á þessum tímapunkti, 6 stigum undir Tottenham, það er bara, ég hefði verið álítinn galinn ef ég hefði verið svona bjartsýnn. Það er nákvæmlega Maggi líka þessi stigasöfnun er 51 stig núna, hvort sem það væri fyrir eða seinni hluta tímabili, þetta er eitthvað sem Liverpool hefur ekkert verið að vinna með áður. Þetta reyndar þetta ótrúlega City-lið var með meira í fyrra en that's about it þetta sko. Já, ég sammála því, þetta er algjörlega galið og við vorum með bæði hér og við Steini vorum líka á fótbolti.net að tala svolítið desember og þessi ólíku verkefni sem að hann hefur skilað. Það að vera farin í gegnum hálft tímabil taplausir, við erum búin með 19 leiki og taplausir og 51 stig, markatala 36 plus og við erum að slá bara met hjá félaginu okkar sem að bara, það er bara að slá met í sögu félagsins bara liggur orðið núna í hverjum leik. Þetta eru 5 umferðir núna undan sem við erum að ná 51 stig, ég heldur til dæmis síðast tímabili sem var ekki ræðilegt sko. Nei, ég sammála því og þetta er bara klikkun það var ekki samkvæmt því sem þú tókst saman í 2007 fyrir fyrra, það er besta tímabili okkar er Rafa-tímabili 2008-2009. Ég er að rugla saman eigin gögnum, það er bara þannig.
að ég segi það er bara þannig og þannig að við erum bara miklu betri svo það. Ég var einmitt að horfa á Sky í dag, alveg í jólafríð, alveg maður, sko, ég bara ligg náttúrulega í öllu sem maður getur fengið þessum tímapunkti, þá var einmitt að benda bara á, bara reyni alla tölfræði þættin ekki bara stig og markaskor heldur bara marktilraunir, chances created líka, varnarlega, hvað við fækka mistökunum, þú veist, það er bara öll tölfræðin er algjört heljarstökk fram á við og það var eins og Emery sagði sínum blaðamannafundi, hann sagði við bara nú förum við inn í alvöru prógram, hann sagði besti leikurinn okkar á tímabilinu sennilega var heimaleikurinn á móti Liverpool og núna erum við að fara að spila það aftur og það verður bara prófsteinn okkur og við erum farin að róta Liverpool sem mælistjúk og það hvernig við viljum gera hlutina. Þú veist, þetta segir manni bara einhvern veginn allt og við erum alltaf að fara í gegnum það eftir þessa 2 leiki sem við vorum að spila núna, þú veist, það er náttúrulega veist, ég sagði það á fótbolta.net að ef við kæmum inn í City-leikinn og ættum séns að vera á toppnum eftir þann leik eða við hliðin og City eins og lítum á þetta þá varum við farin að trúa og ég ætla bara að trúa núna, ég held að við séum bara með klúbinn stiltan og stjóran og mannskapinn þannig kláran á völlin líka virðist alveg gigantísk stemming í seinni hálfleiknum á Liverpool-leiknum að þú veist, þetta verði bara komið á þann staðinn að menn fari bara alla leið. Klúbburinn sé búinn að læra hluti og með mann sem hefur orðið meistari og hann er að sé alla réttu hlutina núna það er allt í nú búið að breyta sko hæpinu úr City og hvort við náum þeim í það hvort að við töpum leiki að hann vetur og hann bara frontar þetta bara finnst mér flott og örugglega, margir held í stjórar sem væru búin að gera einhver sjálfsmörk í því og reynda að snúa út einhverjum orðum hjá Löfren og reynda að velta ykkur upp og þeir bara býta þetta af sér og sína bara einbeitingu og flotta hluti þannig að þetta er geggjur stigasöfnin og geggjaður mánuður þessi mánuður er langt umfram mínar væntingar, langt umfram, ekki bara stigasöfnin heldur bara hvernig við höfum gert það er ótrúlegt. Nákvæmlega Steini, förum aðeins í þessar 2 leiki og kannski þarf að fara eitthvað mjög djúpt eða þannig en mútið Wolves og Newcastle, þetta eru 2 afar ólík verkefni sem við fengum þarna og útrúlega ólíkar aðstæður og ég meina, þetta er svo margir að segja, þú veist, það er svolítið gaman að sjá hvað liðið er að taka svona verkefni rauninni sama hvað hent að þeim með stæl, sko. Já, bara við erum það er rauninni komið ákveðið svona stál í þetta, við erum búin að vera að vinna ljóta sigra og við erum búin að vera að vinna samfærandi sigra og menn eru greinilega, það er gríðarlega orðin sterk og mikið liðsheldan og það er samt verið að rótera svolítið á mannskapnum. Við erum búin að sjá mikla rótering á vörninni og við erum búin að sjá mjög mikla rótering á miðjunni og það virðist vera eitthvað svona alvöru liðsheld og alvöru stál komið í lið. Þannig að það er ekkert langt síðan og ekkert mörg ár síðan við sáum ekki þessar ljótu sigra, 1-0 sigra þar sem menn voru ekkert að spila virkilega flott. Annarkvort þurfti Liverpool að spila frábærlega til að vinna eða þá bara, ef þeir áttu ekki góðan leika, þá bara var þeim bara alltaf refsa og þar voru menn að missa stig, alveg hægri vinstri. Þetta, ef við horfum á öll þessi gullaldara lið Liverpool í gegnum tíðina sem maður man eftir og er allt og langt síðan voru uppi, að þetta lið núna skuli vera að setja svona met ofan í þessi stóru lið sem við höfum átt í gegnum tíðina er alveg bara magnað afrek og mér er alveg gjörsamlega sama þó að einhverjir misgáðir einstaklingar á Twitter eða hvað eru að reyna að draga fram staðreyndum að Klopp hafi ekki unnið neitt ennþá og bla bla bla, það er alveg hárrétt en mikið djöfull er gaman á þessari verkferð sem að hann er með þetta lið og ef einhver ætlar að halda þig fram að þetta Liverpool-lið sé ekki að taka risastór skref í rétta átt undir Klopp, þá veit viðkomandi bara akkurat 0 fótbolta. Á þeim nótum ekki, þá líka ef við tökum bara þessi risaskref sem Klopp er að taka við, ég meina ef við horfum bara innan Wolves-leik þá var það töluvert sterkari erfækur heldur en við mættum á móti Manchester umferðina undan.
Algjörlega sammála og þess að skjóta þessi Steini sagði þessi della alltaf að fara að benda hann hafi ekki unni einhverja titla, það er bara líka Bretarnir að gleyma því að þeir eru ekki upp á vendi alls alheimsins sko, en sko þessi úlfaleikur, fyrri hálfleikurinn í honum var bara svona uppskrift af því að mistiga sig og minna, ekki gera lítið úr því að minna Úlfarnir er búin að vinna Chelsea og gera jafntefli við City, það lagaðist með á leiknum stóð, sko, þegar svona hálftíma fyrir leik, ég var að glápa þetta á Sky, þá var dómararnir komnir inn og það var bara að fara að velta fyrir sér að leika ekki leikinn, það var algjört úrhelli og minna, þeir voru að hita upp, sko, bara í þvílíku, sko, stökkunum á göllunum, þannig að þetta var akkurat svona föstudagskvöld af mikið læta á vellinum, rosalega flugeldasýningu, þeir voru með klappstýri búin að gera, það var allt vitlaust að gera þetta, sko það sem þurfti að vera að gera, það komir ekki föstudagskvöld og Charlie komin í bjórin, sko. Það var bara lasersjó á leiti, sko. Þetta var bara, ég viðurkenni það alveg, þetta kortir fyrir leik og það var bara, ok, þetta er bara svona með held í erfiðari verkefnu og við skulum ekki taka fyrir Úlfarnir, þeir voru bara drullu góðir fannst mér í fyrra leik og þeir voru klárlega hundfúlir eða undir í hálfleik held ég að við erum alltaf að geggjaða mark sem við skorum frábær undirbúningin af Fabinho og Salah náttúrulega klárar vel en þeir voru náttúrulega alveg inn í leiknum við vorum svolítið að gefa það, þeir voru svona ekki að spila mikið í gegnum okkur en þeir gátu alveg verið jafnt í hálfleik svo fannst mér bara í seinni hálfleiknum og þá bara kom það bara svolítið ljós sem að hefur verið að koma í ljós á undanförnu og er breyting frá því sem að Steini var að tala áðan og við svo sem töluðum í haust þegar að vinna Huddersfield 1-0 ósanngjarnt, Crystal Palace 2-0 með svona einhverju ströggli seinni hálfleikurinn á móti Úlfarnum var bara drullu flottur og góður og einmitt sýndi það eins og Steini var að tala það var búið að rótera mannskap á miðjunni það er búið að hræra aðeins til í leikaferðinni, hann spilaði 4-2-3-1 4-2-2-2 og svo koma 9 með inn á móti Newcastle þannig að mér varst þessi Úlfarleikur bara svolítið það sem að þeir voru svo farnir að tala eftir leik Neville og Carragher að þetta var svona leikur sem að lið sem ekki tilbúið í lokabaráttuna var akkurat að lendi að fara að mistiga sig á inn í svona miðjuplani nýbúnir að vinna erkifjendurnar sko magnþrungin hátt einhvern veginn og rosa stemming koma svona völl og vera bara slegin niður þeir er bara svona saga svolítið breska fótboltans þannig að þeir sýndu gríðarlegan karakter í þessum Úlfarleik að tækla neins og þeir gerðu þarna og bara fara sjálfur sér sko, gegnum seinni hálfleikinn og vera búin að klára þann leik til 65 mínútur það bara verulega góður árangur og bara, já, svona virkilega, ef maður fyrir að horfa í gegnum það, við fórum að skoða það í dag, við erum búin með ótrúlega mikið af erfiðum útileikjum sem að hafa verið að reynast okkur erfið í gegnum tíðina, ekki það ég ætla ekki að fara að gera lítið úr Fulham og þessum liðum og Brighton og þessum við hefum eftir að mæta, en við erum til dæmis búin að taka þennan leik og við erum líka búin að fara til Leicester sem er núna að stiga upp, þannig að leikjaprógrammi í seinni umferðinni er svona leikjaprógram sem að bara það fækkar hvað að segja þessum bananahýðum sem að Liverpool hefur felt sig á í gegnum tíðina það er bara þannig að þessi Úlfarleikur var akkurat svona hýðir til þess að stíga á þessi Úlfarleikur er sambærileikur í fyrra Swansea og við töpuðum honum algjörlega, nákvæmlega, bara góð punktur ég bara gleyma því, það er bara á sami tími sama veður og sömu aðstæður allt sko, þannig að bara góð punktur Steini, ég held að hápunkturinn á þessum leik frutan alltaf mörkin og allt það sé þegar að einvíi þá Van Dijk og Traoré, þetta með því flottara sem séð á þessu tímabili, þetta er fljótasti maður á jörðinni og bara eins og var ekki fljótur. Já, þetta dýr, þessi Van Dijk, þetta er bara svona alveg á mörkunum að teljast mennst. Við höfum nokkuð svona komið inn á það að hann er með einn svona áberandi galla og það er hversu mikill töffar hann er. Hann svona á það til að bara líta á verkefni sem bara einum of létt fyrir sig og þau líta út fyrir að vera of létt fyrir hann virðist bara stundum ekki vera að fá challenge og kannski er það ástæðan fyrir því að hann lítur stundum út eins og hann sé bara svona kærulaus en ég er mjög góður sko. Allar einhver virkilega bara að reyna að halda því fram að þessi miðvörður sé ekki bara topp 3 að minnstakosti í heiminum í dag, það er bara annars stendst ekki þessi skrokkur þessir yfirburðir í loftinu og svo þessi hraði með þennan skrokk þetta er bara, þú tekur allar þessi punktar saman, þá er bara eiginlega mjög erfitt að lýsa þessum varnarmanni. Við myndum ekki skipta honum og nokkrum öðrum í heiminum, það er allavega nokkur ekki neinum.
Steini, ef við höfum aðeins áfram, sko, þú veist það líka svolítið gaman með hvað þetta Liverpool-lið er sterkt. Ég við náttúrulega þekkjum alveg Benítez, hann er að horfa á þetta jólaprógram í heild sinn og gerir 6 breytingar fyrir þennan leik. Heldur að sé að horfa það meira í Watford-leikin eða þá bara þetta sé normal rótering hjá honum, sko? Já, við þekkjum Rafa Benítez mjög vel. Hann er fyrst og fremst, hann er að sikta út hvað hann getur náði í þessi stig sem að halda þessu lið uppi. Hann vissi það bara fyrirfram að það var ekki að fara að gerast á Anfield á móti. Við erum búin að pyrra okkur á þessi mörg ár þegar City lendir í þessu, sko. Já, það er bara þannig og ég meina það er bara staðurinn. Liðin eru að horfa á næsta leik og eftir og þetta fylgir því svolítið að vera komnir á þennan stað sem við erum komnir núna, að við fáum meira respekt. Það er líka kannski Steini okkur út því að við vorum þetta lið sem var reglulega að tapa stigum, liðin sem var í fallsæti, það var ekkert skrítið að menn færi all-in á móti okkur, við vorum bara reglulega bara síðasta tímabili að tapa stigum á móti þessum botliði. Já, en það er líka með slakan markvörð og shaky vörn, þannig að þú gast alltaf eitt fast leikadrið og það gastu bara tekið stig út í leiknum. En liðið er búið að vera að sýna það er búið að fá á sig 7 mörk á tímabilinu, 7 mörk í 19 leikjum. Þannig að hvað ætlar að gera þegar þú ert með mjög lítinn hóp og það er mikil leikjatök framundan og mikið af leikjum þar sem að stig eru svona í boði, ef hægt er að segja sem svo, gegn liðunum í kring. Hvort tekur þú sénsinn og hvílir leikmenn í þessum leik eða næsta leik, þar sem að þú ert kannski að spila móti í einhverju liðinu sem að þú ert að berjast að móti á svipuðum slóðum. Rafa Benítez er bara hugsuður og hann vissi bara hár hvað hann var að gera og þetta kom mér bara akkurat ekkert óvart. Maður gerir ekki að tala líka í þessum leikjum, kannski minna móti Wolves en samt aðeins og rauninu mörgum af þessum leikjum undanferðar. Liverpool, bara game management er orðið þannig að þeir eru að spara orku, þó þeir sé að spila 90 mínútur þá er þetta, ég myndi segja Newcastle mannum fannst þetta að vera svona 55% hraða, sko, sérstaklega í seinni hálfleik, sko. Já, seinni hálfleik var svakalegur, það var rosalegur, sko, alveg sammála því að þetta var alveg svona gameplan sem bara virkar og minna enn eitt ganginn þá erum við að koma sterkar inn í seinni hálfleik frá þeim fyrri, þannig að ég veit ekki hvað ég saknaði svolítið að mér sé ekki að skrifa mikið hvað við söknum Selko Búvac hérna, því að hann gerði nýtt allt. Hann var svo sem að sá hálfleikinn og Klopp vissi ekkert hvað var að gera þarna í fyrra voru munni og svona þegar töpuðu leikjum í haust þá var það svolítið málið. En þú veist, það er alveg dálítið magnað að segja, auðvitað fengum við þetta víti upp á seinni hálfleik sem ég fannst vera víti og softvíti er víti samt, ef við ræðum það kannski eftir. En eftir það, þá bara sá maður það að þeir voru greinilega búin að finna leiðirnar í gegnum býsna þéttan varnarmúr hjá Newcastle. Annar munurinn í þessu er náttúrulega bara það að sá því að það kom mér svo óvart fyrir leik, þú voru að fara í gegnum þetta á Sky kvöldið áður að Liverpool er það lið sem við skora flest mörg og setpísi vetur, vissu þið það? Ég bara ætla ekki að trúa því, þeir reyndar taka með sko aukaspyrnur, beinar aukaspyrnur, ekki bara hotna og svoleið sko, að við erum komin með hættu í því. Þeir hafa gert það hingað til líka, þetta er ótrúlega bæting samt. Já, ótrúlega bæting, þarna skorum við mark úr hotni, Dejan Lovren með eina senderasleggjuna sko, og svo kemur Fabinho í lokin, þannig að meiri sér þarna í gamla daga hefðu við kannski verið að skora þetta markarn á 70. mínútur sem Shaqiri skoraði, en við erum komið með það, við erum búin að leysa það mörg vandamál, að það mark skorum við í stöðunni 2-0 og það er bara ótrúlega líka mikill styrkur að geta nýtt þessu föstu leikatriði og ná að komast þó yfir því að eins og Klopp saði til leik, Newcastle stóðu með 8 menn í vörn og við vitum það að Rafa kann að verjast, þetta er náttúrulega ótrúlega lélegt lið sem hann er með og bara vá, ef hann heldur þeim uppi, það er bara mínu viti bara mesta afrek sem hann hefur unnið hjá nokkur liði ef hann fær ekki að versla mikið í janúar, þetta er ótrúlega mikið af svona slöku fótboltamönnum, en þeir eru að hafa þolum að standa í vörn og hann var alveg búin að ná að teikna upp einhverja svona leið til að halda okkur pínu skæfið með fyrri, en í seinni hálfleik áttuðu bara ekki breyk og ég meina í stöðunni 2-0, þú veist það bara ég man bara ekki eftir því, þetta var bara þannig að Alisson hefði bara geta bara farið og bara gert stykki nr. 2 á park og unnið þessi 50 pund sem að við leggjum alltaf undir í hvern skipti og koma aftur á völlin sko. Hann hefði bara geta klára það því að þeir fóru ekki við miðju í svona korter sko. Hvernig er með þessi föstu leikadri og ok,
mér finnst þetta ekkert merkileg tíðind að við séum að skora mikið á föstum leikatriðum, en prósentan, við erum búin að fá 16.500 hopp og þó við skorum úr 5 þeirra. Ekki skemma þetta, Steini, við erum aðeins að hrósa þeim einu sinni. Þetta er eitt af alundarlegasta sem ég bara, núna, þegar þú ert að setja upp leiki, þá er mjög erfitt að setja upp á æfingum hvað gerist í leikjum og hvernig þú bregst við og annað slíkt. Eitt af því fáa sem þú getur lagt upp og bara æft virkilega, það eru set piece. Það eru horn. Og hvernig okkur tekst samt að 95% af hornunum fer ekki við fyrsta varnarmann. Þetta er eina spurningin sem að ég þrái að fá að spurja Jörgen Hann myndi samt benda þetta, Steini. Ég er sammála, ég pyrra náttúrulega hverju einustu horni sem fer ekki í fyrsta varnarmann, en þeir geta þá allavega rekið þetta onni kokið á okkur. Það er bara gott og vel. Lengi megið þetta halda áfram, það er alveg ljóst. Maður hefur dæmt í 4. deildinni á Íslandi og þar eru gaurar sem koma boltanum yfir fyrsta varnarmann. Það sé reyndar almennt mjög góði set-piece leikmann í 4. deildinni á Íslandi. Reyndar. Það er annars staðar sem þetta er vesen. Hérna aðeins smá lofsmaki á Shaqiri. Ég sá ykkur tölfræði það sem hefur verið að bera saman við Riyad Mahrez sem er kannski ekki vitlaus samanburður. Þeir eru svona svipuð hlutverki hjá Liverpool og City, komu báðir í sumar. Annar kostaði eitthvað 13, hinn 60 minni mig. Shaqiri er með tölur núna sem eru á við Mahrez þegar hann var leikmaður tímabilsins með Leicester. Já, það er ótrúlegt og hann er bara, ég meina, hann er frábær, þetta er geggjaður leikmaður, ég bara fíla hann alveg í tætlur og ég meina aukaspyrnan sem að markmaðurinn varði frá honum í fyrri var alltaf markmaðurinn vissulega tók hann svindlskref, ótrúlega magnað skot, hann er alveg magnaða löpp sem var ekki, þetta var hann sem átti, það var Robertson á sendingun inn í sem að markmaður ekki kemur upp úr. Og hann kann þetta og mér veist líka núna miklu betri í að vinna bara undir hann er alltaf ekki góður varnarlega eins og eða eru með 3-18 miðjumenn en mér veist Vínaldur frábæri leiknum og Henderson frábæri leiknum og bara með hann fyrir fram að sig þeir unnu bara ótrúlega mikla að vinna á miðjunni, hlupu eins og svo skrattinn allan tíman og hann fekk að valsa svolítið frýtt sem að gaf honum til dæmis þetta mark sem hann skoraði og bjóð til fullt af momentum í leiknum sem að bara erfitt eiga við og þarna erum við líka komið með sókn og fyrir utan, við erum að brasa við það að vera með ekki mikið mönnum sem geta skorað fyrir utan marktegin sko, en hann er klárlega auka hættunum við það, þannig að hann er bara svona nýtt vopn sem að menn þurfa að díla við og bara frábært, þetta er bara, ég er náttúrulega nú að maður svo sem uppliða kannski sjálfur á vellinum, en hann hlýtur að vera bráðum komin í cult status, þeir eru farin að kalla hann, ég sá það í lýsinguna á LFC TV, þeir eru farin að bera saman við Fairclough sko, svona supersub sem að kemur inn og stútar leikjum og hann er bara þannig típa, þegar hann er framarlega, þegar hann er komin á sko, inn í kringum teginn, þá býður maður bara, hann bæst við í þennan hópinnan þriggja sem að maður hefur trú að geti bara gert mark upp úr engu og það er náttúrulega bara frábært og þetta verður náttúrulega bara grín, þetta er náttúrulega bara, ég fer ekki tóna því að vera aldrei að velja eitthvað bestu kaup fyrir mig við pening, þetta skipta ekki öllu máli, en þessa 13 milljónir er sko, hann er bara sko, hann er bara búin að selja varabúninga fyrir þessu uppæð í samfærum það eins og hann spilar sko. Ég nákvæmlega, ég held ég fjárfestum við einu bara næstu ferð. Ég er búin að lofa, ég héti á hann, það er bara þannig, en ég verð að standa við það. Þú líka passar bara svona cirka í hann. Og hvað, veitu, annarkvæmt að taka tilti eða bara út með mannin, einar mann þér. Bara upphandlegindur, Ég er fljótur að rífa múr ofan eða svona kannski ekki alveg. Ekkert nema, ég heyri ekkert nema hrós við þetta, ekki neitt. Þetta reyndar aðeins neðar hann sem að... Jafnvægispunkturinn, hann er kannski annan. Þeir vítaspyrnur og Anfield, þetta búið að djók núna í rúmlega 1 ára, 424 daga til að vera nákvæmur, ég held að segja það með við deildarleiki, ætla þó ekki alveg að fullera en við erum alltaf klárlega að fögna þessu en það er eins og sé bara eitthvað það er eins og sé bara ekki hægt að dæma víti á Anfield,
það var eiginlega Everton menn, það fór og fleiri, þeir fór bara allur dagur nýta hjá þeim reyna að benda á hvað þetta var mikill leikarskapur og bannað og þetta færi bann og ég veit ekki hvað var það. Já, þetta var alveg magnað. Ég held að Mo Salah hafi nú sýnt það í gegnum tíðin að ef hann getur haldið áfram og farið í færi sitt, þá gerir hann það. Það var næstu tekin af honum hællin í hvaða leikur var það um daginn, þar sem hann var að sleppa í gegn og stóð það af sér. Þetta í hverjum einasta leik þar sem hangið í honum með þessum hætti þessu uppöðum. Ég verði alveg bara vitlaus þegar hann hendist ekki niður sko. Ég alveg sammála því að sko, eins og í þessu tilviki að jú, þetta er ekki mikið, en varnarmaðurinn rífur þarna í hendina á honum og af hverju ósköpunum á hann þegar að búið að ná að reyna að koma honum úr jafnvægi og örugglega hefur hann eitthvað svona svipast við þetta, sér fram á að komast ekki mikið lengra. Það alveg augljóst eini, hann svipast við þetta. Það bara... Já, og af hverju ætti hann ekki að svona ýkja brotið á sig. Í rauninni bara með ólíkindum að þessi umræða sé í gangi, því að ég algjörlega sammála því leikaraskapur, það sem að ekki brotið á þér og þú ert að reyna að plata dómarann, það vil ég ekki sjá í fótboltanum. En þarna klárt brot. Það eru allir sammála að það er í rauninni rifið í hann og hvað á hann að bara sleppa því, á hann bara að halda áfram. Fengi hann vítið ef hann hefði klúðrað eða hinn varnarmaðurinn tekið boltan á hann. Akkur á varnarmaðurinn að hagnast af brotin. Þetta er bara svo galin umræða og að tala bann fyrir leikaraskap. Það náttúrulega bara, ef að þetta er allur leikaraskapurinn í boltanum, þá erum við í fínum málum, en það er bara því miður horfið á Neymar í smá stund þar sem að hann ekki komið við hann og hann hendandi þér í jörðina og það leikaraskapur. Ég viðurkenni það ég hef nú bara gaman að þessu, þetta var svolítið gaman að sjá þetta er svolítið desperate. Maggi, við skiljum að þessa tvo leiki, þetta er, eins og ég segja, þetta er bara orðið svona rútínu segrar hjá Liverpool, voru heldur það áfram sem lengst, næstu verkefni eru öllu þéttari og við bara byrjum aðeins á toppbaráttunni almennt. Maggi, Man City þeir blikkuðu fyrst og þetta náttúrulega sturluð toppbarátta, en hvað heldur þetta sé hjá þeim til dæmis? Heldur að pressan Liverpool og Tottenham sem farin að fara hausinn á þeim eða andstæðingarnir kannski að læra betur inn á þeirra leikaðferði? Það nú alveg verið greiningar á því núna eftir þennan leik. Kemur gríðarlega óvart. Ég sá þetta alls ekki vera að koma. Ég bara, þessi Chelsea leikur var náttúrulega, og ég sá svona glefsur úr honum sko, og þar náttúrulega voru Chelsea bara lágu svolítið tilbaka og sóttu hratt á það og það hefur bara verið að virka síðan hjá ég ætla ekki að stríða ykkur hjá Hodgson, við skulum ekki fara að bendla hann við okkur neitt meir. Hodgson og þetta voru náttúrulega ekki mörkin sem að Palace skoraði þetta númer 1 og númer 2 eru náttúrulega bara mörk sem að þú sennilega gerir aldrei aftur á ævinni, en auðvitað hjálpaði það aðeins. En mér bara, það sem mér finnst vanta í þetta City-lið, því að ég ákvað að horfa svolítið á Palace-leikinn og svo svo ég glefsur úr Leicester-leiknum, að það vantar bara alla leiðtoga. Það er bara einhvern veginn þannig sem þeir þeir að halda bolt út í 1 og eru farnir einhvern veginn núna að ná ekki að stíga út úr einhverjum rytma sem að er búið að svona hleypa þeim í burtu. Það er engin tilviljun að við tapa 3 leikjum á 4. Þá er eitthvað það er bara þannig. Það er eitthvað sem er farið að valda þér vandræðum og meina mótherjarnir ná að lesa þau eina áttina en það er bara klárlega ekki nóg að vera bara með eina átt einhvern veginn. Og það sem náttúrulega hefur verið að gerast í þessum leikjum þeirra er náttúrulega varnarleikurinn. Sko, Leicester City átt að vinna hann leik án gríns. Ég veit ekki hvað þeir skoraði mörkum sko. Þeir fengu bara færi til að skora 4-5 mörk í leiknum. Það var bara þannig. Skutu framjá, Ederson var að verja, það var bara þeir réðu ekki við sóknenda þeirra. Þannig að það verður ótrúlega spennandi 3. janúar að sjá hvernig okkur tekst að díla við það, því eins og þeir hafa litið út í þessum 2 leikjum, þá erum við náttúrulega með sniðið leikkerfið á það, bara út í 1 aðeins að leyfa þeim að koma á okkur og sækja hratt á það, því að eyðurnar í vörninni þeirra og slitningurinn á milli varnarinnar og djúpa miðjumannsins
voru bara gigantísk og ég meina, eftir þeir lenda undir á móti City í gær, þá sástu það ekki slá eitthvað frá sér aftur, það var bara, já, þetta var bara ótrúlegt í rauninni með þetta frábæra lið. Ég fer ekki dóna því, þetta ennþá best skipaða liðið í deildinni og lið sem á að vinna deildina, en núna greinilega komið upp eitthvað svona brestur sem að liðin að nýta sér. Við vorum aðeins að kvart undan því að þau gerðu ekki á það áhlaupinu fyrir svona mánuði síðan, en vá hvað það hefur breyst, það bara þú veist, þegar Leicester og Crystal Palace vinna því, það eitt að tapa á brúnni, en þegar Leicester og Crystal Palace hafa fundið út og taktískir snillingar eins og þeir sem stjórna þeim liðum, það náttúrulega dálítið magnað að lendi því, sko. Það ótrúleg breyting hjá liðið eins og City. Já, eins og ég sagði hérna fyrir, ég hefði bara ekki trúað þessu og ég alveg hjartalega sammála Magga að þetta City lið ennþá best mannaða liðið í deildinni. Þeir eru bara, þetta lið sem búið að vera án Kevin De Bruyne og Aguero og samt að klára þessi leikinn sína, en mér finnst það eitt að þeir skuli búin að vera að tapa núna 3 af síðustu 4 leikjum, töpuðu bara 2 allt tímabilið fyrra. En það sem kom mér mest á óvart með hversu mikla yfirburði þeir hafa haft í deildinni núna framan af vetri, og maður var alltaf að segja við sjálfan sig bara, hættum að spá í þessu markahlutfalli. City, það nær þeim enginn þegar kemur að markahlutfalli. Það líka farið. Þetta jafnt. Goal difference jafnt hjá liðunum líka, þannig að ég veit ekki alveg hvað, mér finnst eiginlega of einföld skýring að bara vörnin fór allt í inn að leika hjá. Það var bara, það greinilega eitthvað hætt að fungera almennilega. Ég horfði á Watford City fyrir ekki svo lengur síðan og Watford þeir lágu bara á 4 fótum og bara verið velkomni, bara klárið okkur bara og við erum að hugsa næsta leik. En í lok þess leiks þegar þeir náðu að minnka munin og þar voru City bara heppnir í restina að komast burt frá þeim leik með 3 stig, síðan þá hafa það verið brothættir. Þeir hafa komist yfir í báðum þessum leikjum núna síðustu 2 og mista. Já, og maður bara hugsa með sig, ok, City komið yfir, ok, þetta búið, næsta mál, takk. En það greinilega eitthvað brotalum. Getur það eitthvað verið í því eins og við tölum fyrir kannski svona mánuði rétt rúmlega að þú veist City að toppa núna og Liverpool Tottenham, við vorum kannski ekki með Tottenham mikið þegar umræðan, þeir voru svona kannski ef við vorum ekkert að fljúga öllum sílendrum sko að keyra, að ekki að horfa líka svolítið þannig að þetta sé að snúast við. Liverpool núna virðist vera svona flestir hjá okkur séu í toppformi meðan að maður sé kannski öfugt hjá City og ennþá meiri brotalamir heldur var hjá Liverpool á sínum tíma. Algjörlega, ég meina öll lið eiga sinn svona upptíma og downtíma. Síðasta tímabili var downtíminn hjá City kannski í kringum þessa Liverpool leiki síðasta vor þegar þeir voru nánast búnir að tryggja þetta og það var enginn sem var hélt í við á þá. Þá gátu þeir átt sinn downtíma og sem miður fyrir þá og sem betur fyrir okkur og þá gerðist það í meistaradeildinni og í deildarleiknum hjá okkur og gegn þeim. En það var alveg vitað og ég held að þetta gerist allstaðar, alveg sama hversu mikið Liverpool að liða eru. Þau lenda í einhvers konar lægð. Það var bara spurning hvernig komast menn út úr þessari lægð. Það er alveg klárt mál að Liverpool búið að vera í ákveðinni lægð í vetur. En enn og aftur, hún að vera næla sér í úrslit þrátt fyrir að vera að spila illa. Sama gildur með Tottenham. Þeir voru að vinna núna nokkra leik eftir leik að loka sentimetrunum, bara svona sigurmark bara í uppbótartíma. Núna virðast þeir vera komnir í bara þvílíkan gír, þannig að þetta verður svaðalegt framundan og enn og aftur að hver einn og einasti leikur náttúrulega mikilvægur og við sögðum þetta fyrir Manchester United leikina bara nú kemur ljós hvort menn væru menn eða mís og menn komu út sem menn út úr því. Það búið að koma aðeins minni test núna undanfarið, Wolves og Newcastle, en
núna framundan þetta er algjör kritikal. Þetta eru minni teststeini, þetta ekkert Huddersfield og Cardiff, við skulum alveg alltaf til haga. Já, sko, já. En, já, einmitt. Maggi, það eitt ég horfi líka í, að sjálfsögðu horfi ég í þetta, varandi núna prógram framöndan hjá City og Tottenham, þau eru náttúrulega bæði eiga 2 undanúrslitin leiki í deildabikar, Tottenham og Chelsea eru að fara að mætast og svo náttúrulega FA Cup er líka í janúar, þannig að þú veist, prógramið hjá City og Tottenham er töluvert þyngra á næstu 2 mánuði heldur en hjá Liverpool allavega svona varandi leikjálag á pappír. Algjörlega. Ég er ekki oft sammálaður um mögnuðu keppni Carabao Cup eða deildabikarinn, en ég ætla að vera sammála þér þetta árið að það var kannski bara... Þetta er bara þess að ég er búin að reyna að útskýra fyrir ykkur öll árin, en það var þess að síðast inn. Já, ef við vinnum stóru koronin í vor, þá skal ég aldrei mótmæla þér. En það er ekki spurning að eins og þetta hefur spilast, að þá verður mjög erfitt fyrir Pochettino að fara að tanka þeim leik eitthvað. Það er að fara að spila við Chelsea og leikur á Wembley eftir það, þannig að það er alveg pottþétt að hann stillir upp hörkuliði í þeim leikjum og þá náttúrulega er Tottenham að fara inn í langt tímabil. Þeir eru samt í rauninni alveg ótrúlegir. Það er bara svolítið þannig að þeir eru bara lið sem að svona á mörgum undanförnum held ég eða mörgum öðrum deildum myndi bara vinna þessa deild, sko. Því þeir einhvern veginn hafa laumast svo lengi og núna eru þeir komnir í svo ótrúlega flotta hluti, þá er það bara þannig að þeir eru á þeim staðnum að geta bara klárlega keyrt all in að það að fara að keppa í þessa toppbaráttu, en það er ekkert nóg með það, sko, þegar ég Chelsea, þegar ég þarna inni eftir hennan Chelsea-leik, þá er það að fara að spila út Manchester United sem urðu þeir ekki meistarar í gær, þeir unnu leik nummer 2 þarna, mér sýndist það á Facebook Twitter svolítið, meina við húmórin hjá Manchestermönnum þegar Liverpool leik, þá er alltaf meistarar, þannig að þeir getur að við tekið. Fáður ekki bikarinn fyrir næsta leik, 3 sigrar hjá Óli Gunnari, var það ekki örugglega bikar sem var þá meira heldur en kloppufurinnið? Ég velti því þessi mér, en svona að öllu grínist. 3 til leiknar, sko. Já, nákvæmlega, 3 leiki, ég var það að hugsa, að það er náttúrulega svolítið þannig að þeir náttúrulega Tottenham eða Chelsea í deildabikarnum og svo fá þeir United á sunnudegi þar eftir, þannig að þeirra prógram er alveg strögglinn á milli, þó vissulega séu þeir að fara að spila við hvað þessi sé hérna Cardiff í deildinni, Tranmere í bikarnum og svo Fulham þarna í lok mánaðarins sem eru allt leikiseri að vinna, að þá einhvern veginn svona trúmaður ekki á annað heldur en að Tottenham fari að mistiga sig, því að þeir eru klárlega með minnstu breiddina og ég hélt að það myndi býta í skottið á þeim, en það er einhvern veginn annað sé að koma í ljós og þeir voru náttúrulega alveg ótrúlegir í sem Everton-leik, því Everton átti náttúrulega að vera komið í 2-3-0 þegar Tottenham jafnar, en þá líka bara gjörsamlega stútuðu þeim reyndar með góðri hjálp besta markmanns Englands sem hefur efnað því að rífa Alisson niður reglulega meiri jólasveitingar. Já, það er svolítið þannig. Þetta er gáðan þess að Steini þetta Tottenham-lið er náttúrulega bara þannig og horfir, við erum stundum verið að meta Liverpool eftir 38 síðustu leiki, við erum núna loksins á toppnum. Ég meina Tottenham er búin að fylgja nákvæmlega jafn fast og eftir í að minnka þetta mun á City og núna, þú veist, þeir komu sumarprógrammið, var þetta HM, það var langa erfið eftir Tottenham, þannig að það er ótrúlegt hvað Pochettino hefur náð að púsla saman hópnum og rauninni á þessum árangri. Þeir eru á 45 stigum eftir fyrir umferðina sem er náttúrulega 90 stiga tímabil. Já, ég meina enn og aftur setur þetta tímabil bara í hvurslags rugl samhengi þetta er. Og bara hversu óheppnir eru bæði Liverpool og Tottenham að vera með þessi lið núna akkurát á meðan þetta rugl City-lið er í gangi. Alla jafna þá væri þessi lið bara með góða og fína forystu á þessum tímapunkti og bara á þvílíku titilrönni. En þetta er bara stefnir í eitt algjörlega sturlað tímabil og þetta verður bara Tottenham er að fara að gera það verkum að líklega verður þetta 3 hesta hlaup og ég sé ekki fram á að það þarf eitthvað mikið að gerast núna næstunni til þess að þessi hluti sé að fara að breytast eitthvað. En sjálfsögðu er þetta fótbolti og þetta getur bara varla verið, þetta haldi svona áfram að 3 lið safni svona mikið af stigum
öll í einu svona lengi, þetta meikir ekkert sens, það hlýtur eitthvað að fara að gefa undan en maður hefur samt ekki mikla trú á því akkurat eins og staðan er núna, sérstaklega þegar maður horfir á lið eins og Liverpool og Tottenham hvernig þau verða að spila akkurat núna, af því að ég er alveg samfærður það að City, það er korter í að City smelli í gírinn aftur. Nákvæmlega, Maggi 45 stig hjá Tottenham öðru seti eftir fyrir umferðina, duga 90 stig til að vinna deildina í vetur? Alls ekki, alls ekki. Ég held að sé alveg klárt mála, auðvitað náttúrulega þessi enski bolti svo óútreiknanlegur, ég hefði aldrei trúið að City tapaði 3 leikjum á þessu tímabili, hvað þá 3 af 4 sko, þannig að auðvitað getur margt gerst og þessi lið eru bara orðin bara miklu sterkari, það sem ég sé deild miklu jafnari heldur en var fyrir einhverjum árum síðan, þú veist að auðvitað var maður undrandi að Palace skildi svo sem taka þannig sigur en þú svo fór maður að skoða nöfnin og fylgjast með, það eru alltaf leikmenn í öllum liðum sem að geta gert að verkum að þú tapir, því að það er engin leikur einhvern veginn léttur en ég held að öll þessi 3 lið fari yfir 90 stig. Ég held að það sé ekkert margir sem að sko fara að taka eitthvað fullt af sigurum, því að til þess að við fengjum farum undir 90 stigum þá erum við að fá sko 38 stig á seinni umferðinni og það er náttúrulega, það er svo skarpur niðurtúr að ég hef enga trú á því. Og sama finnst mér með Tottenham og City, ég segi svo Steini, ég hef enga trú að þeir detta eitthvað niður og ég hef líka alveg trú að því að þeir séu jafnvel að horfa til þess að þeir gætu hendi einhvern í janúar, þá myndu þeir gera það, það er líka gaman að sjá hvað Tottenham gerir þegar þeir fara að breyta völl, þeir tala svolítið að það mun engu breyta að vera að koma inn á heimavöllin og bara, nú eru þeir loksins að geta eitthvað að búin að vinna held í 6 í röð þar, þannig það er alveg getur brugðið til beggja átta en ég held að þessi Klopp er að tala að það bara markmiðið til þess að vinna deildina í dag þá þarftu að horfa upp undir 100 stig og þú verður bara að gera það, 95 plus þarf bara að vera það sem þú ert að horfa á, það ætlar að vinna þessi deild. Hann er rándýr sigurinn á Wembley hjá Liverpool núna í byrjun tímabils, hann verður dýrmættur með hverjum leiknum sem líður. Alveg eins og sigurinn á Etihad verður núna þriðja. Til að ná því Steini, við horfum aðeins á, ég held þetta sé fyrsta podcasti nánast sem ég spyr út í þetta og bara setja þetta á dagskrá yfir höfuð, en janúarglugginn er að opna núna til mánaðamót. Heldur að landslagið mun eitthvað breytast núna í janúarglugganum, svona höldum aðeins áfram frá því sem Maggi var að tala um? Nei, ég held ekki. Ég held bara hreinlega að þegar þú ert með, ef við bara fókusum á þessi 3 lið sem eru klárlega í titilbaráttunni eins og staðan er núna, að þá held ég hreinlega að þau sé ekki að fá, ég held bara vilji ekki vera brengla þessari liðsheild sem að virðist vera hjá þessum liðum með því að vera að kaupa inn einhvern nýjan aðila. Á meðan það er ekki einhver stór sár í liðunum, það sé ekki æpandi gat einhvers staðar sem að vanti menn í neinu þessum liðum, þá held ég að þau sé ekki að fara að taka sénsinn og hristi upp í þessum hópum með því að vera að bæta við einhverjum nýjum manni sem að gæti vera óvissu þáttur á þessi faktor í hvor áttina sem er. Ef við horfum svo City sem var reyndi við Jorginho í sumar en núna spila Josh Stones og eitthvað svona og Fernandinho 33, er þetta ekki staða sem að þeir ættu einmitt að horfa í núna til þess að stoppa í gött fyrir seinni umferðina? Jú, en samt ef þú hefði talað við mig fyrir 3 vikur síðan, hann hafði sagt bara nei, þeir eru með bara nóga mannskap í þetta, þeir eru búin að vera að missa De Bruyne út og þess að kalla, þeir eru með unga og efnilega englendinga líka þarna. Ég get ekki séð, fyrir það fyrsta að þá vitum við margoft farið við það, janúarglugginn er erfiður gluggi að kaupa, hann er bæði dýrari og það er erfiðara sérstaklega að þú ert ekki að fara að ná mikið af leikmönnum hjá þessum toppklúbbum sem er Þetta segir að Virgil van Dijk daginn, drengur. Já, en það er þetta stóra en það eru svona mólar eins og Virgil van Dijk og það er náttúrulega öðruvísi saga, ég meina það var búið að snúa hausnum á honum. Við vitum alveg hvernig það var og það var alveg bara meant to be að það myndi klárast, en almennt séð þá er ekkert mikið af svona gullmólum lausum, sérstaklega ekki ef þeir eru að spila með einhverjum á toppliðunum í Evrópu og meistaradeildin er ennþá, þau eru ennþá inn í meistaradeildin, þannig að
Jú, ef að alveg bara eins og nákvæmlega svo Klopp hefur sagt, ef að tækifæri gefst og það kemur ykkur og verður allt í einu bara available sem búið að vera target lengi, þá mjög líklega að fara menn í þetta. En ég held að menn séu ekki að fara að leita sérstaklega til að stoppa upp í ykkur göt sem ekki til staðar á þessum tímapunkti, bara til að setja jafnvel disharmoni í hópinn. Ég held að það sé tilvalið núna til að bæta félagsmetið í leikmannaköpum. Við erum á topnum og nýta hamra jafnið verður heitt. Ég er samt smá Óli Haukur þegar kemur að leikmannaglugganum. Ertu sammála Steina þarna og hérna var þetta þessi þrjúlið og kannski sér eitthvað hjá hinum þremur, Chelsea, Arsenal og United? Ég held að sé United kaup ekkert. Ég held að þeir sé í alvörunni bara dálítið að straumlega sig. Þeir alltaf þurfa einhvern veginn að losa einhverja leikmenn. Ég held að í öllum tilvikum, Tottenham City og Liverpool, þá séum við alveg með annað auðvitað opið. Það er bara, við vitum alveg hvernig janúarglugginn er. Það er erfitt að ná sér í leikmann sem þú ert ekki búin að, eins og Steini sagði, hann ert ekki búin að vera algjörlega sementa inn til þín og hafa hann kláran. Ég held líka að Shaqiri breytan sé þannig að það sé kannski ekki eins mikill eltingaleikur við sóknar miðjumann eins og kannski var þarna í sumar, þannig að það geti eitthvað snúið höfðum. Mér finnst við alveg hafa efni á því að bæta við okkur sóknartípu. Mér finnst við ennþá svona vera háðir þeim fremstu og fyrir mínu vinnu minn, svo frábæri leikmaður, hefur lent á smá vegg sem að væri alveg geggjað að geta bara losað alveg og ég er alveg sammála því sem þú ert að segja og við erum kannski að ræða á Facebook, það er alveg fullt af leikmönnum í dag sem að liggur við taka ferju til Liverpool til að spila með okkur, sko. Þannig að ef að það dettur eitthvað upp sem væri spennandi, þá væri það alveg gaman að kíkja á það. Mér finnst æðislega Twitter-færsla því ég er búin að missa náttúrulega ykkur Muniain, sko. Það var fyrir þann tíma, þá var ungu leikmaður sem ég vildi endilega ná frá Hollandi sem við passaði að hata síðan og heitir Arjen Robben, það var komin einhver kjafta saman það að hann mætti hugsanlega fara í janúar. Það er ekki bara fínt að kippa einhverju svoleiðisgaur bara og hrista upp í þessu. Alla til að myndi ekki mæta okkur. Já, en sko, ég held að Tottenham United, Tottenham City og Liverpool séu öll á þeim staðnum að vera bara með leikmannahópana sína klára, en ef það er eitthvað svona dæmi sem að þeir vilja vera að vinna með, því að enginn þessara klúbba hefur verið að panikbæja. Arsenal eru pottit að leita eftir leikmönnum, eru meiðslavandræðum þegar þeir eru búin að taka alls konar ákvarðanir, ætla ekki eins og að bjóða Ramsey nýjan samning, var það nýjasta sem kom í dag. Þannig að þeir getur verið að kaupa leikmenn. Chelsea er pottet að horfa eftir leikmennum og United held ég að sé það ekki. Þannig að af þessum 6 efstu myndi ég segja að Chelsea og Arsenal væru mest að leita að leikmennum. Ég held að United leyfi ekki Solskjær og Fílan að kaupa einhverja leikmenn og Tottenham, Liverpool, City eru öll til dæmis sátt með leikmannahópana sína en myndu grípa leikmann ef að eitthvað myndi dett upp sem að bæta liðið þeirra. Með öðrum orðum ekki hundleðilugu janúar. Ég held að því að ég sá á Twitter að menn voru að tala um Harry Wilson, það er engin ástæða til þess núna, bara látum hann klára tímabilið og bara þess að því, það var reyndar komin einhver kjaftasaga sá ég á einhverjum víðáttu síðum að Newcastle ætlaði sér að reyna að ná í einhverja lánsmenn og þar var svolítið fyrir að horfa bæði Origi og Wilson hjá okkur, sko. Þannig að ég held að glugginn í janúar verði svolítið það að við jafnvel að losa leikmenn sem að fá fáar mínútur hjá okkur. Steini, ef við höldum að Man United kaupir mann. Heldurðu það? Já, pottuður. Myndur maður fara sem leikmaður til caretaker manager og caretaker þjálfur og caretaker? Já, blessa verður það er sæðilega punkti veifaði í andlitið á þér. Blessa verður. Steini, ef við höldum áfram með aðeins út á öðrum nótum fara til leikmannamarka en 2018, bara leikmannakaup Liverpool 2018, er þetta besta sem þú manst eftir hjá Liverpool? Síðan 87. Þetta er allavega besta síðan þá, eða ekki? Já, síðan 87. Hvað verður kannski svona eftir nokkra mánuði verður þetta kannski orðið enn betra en Taktu saman leikmannakaupin bara, östuð. 87? Nei, núna. Við langar samt að koma inn á 87. Já, tökum báðar glugga. En vandamálið að þar var engin gluggi. Þar var John Aldridge keyptur í janúar. Þess vegna segja árið bara, þetta er árið bara. Já, John Aldridge, John Barnes, Peter Beardsley og Ray Houghton. Það var næstu því ára á milli fyrstu og síðustu kaupana hana, en þetta var sjúkleg breyting á einu Liverpool-liði, en hún er ekkert mikið minni núna.
það er Hún er meiri núna, þetta var meistaraliðið nýbúin að vera úrslitum meistaradeildarinnar mörg ár á undan þessi 87 gluggi kom. Já, og líka ef þú tekur hérna janúargluggan með, þar sem að Virgil van Dijk kemur til liðsins. Hann er uppistæðan í þessar spurningu. Þetta er alveg bara, þetta er ótrúleg breyting og horfa bara á stigasöfnunina breytingin og stigasöfnunina breytingin á goal conceded. Hún er bara mögnuð og ég held og vona að það stefni það að við horfum tilbaka á þetta ár 2018 í leikmannakaupum að það fari bara fram úr þessu 87 dæmi. Ég ætla bara að opna eigin skull út af þessu. Já, það er léttul. Það sem að mér finnst kannski munurinn á þessu leikmannakaupum eins og þessu ári 87-88 er náttúrulega bara líka það að með allir virðingu fyrir því sennilega ennþá skemmtilegasta fótboltaliði að það er í minningunni sem maður upplýði það kannski líka vegna þess að leikstíll Liverpool á þeim tíma var svo ótrúlega ólíkur öllum öðrum. Þetta var svo magnað hvað þeir voru sóttjarfir og flottir með það sem var kannski annars staðar. Að þar voru leikmenn sem voru keyptir 28, 9, 30 ára gamlir. Aldrei sá 2 góð tímabil með Liverpool, svo er hann farin, Bíðsliða 3, Houghton basically svona þegar þetta niður þarna 2 árum setna, því þetta voru allt leikmenn sem voru 27 ára gamlir. Í okkar tilviki erum við að horfa á leikmenn, sama hvort þú tala um Fabinho eða Van Dijk eða Alisson eða Shaqiri. Þetta eru leikmenn sem eiga eftir 6-8 góð ár og það er þetta bara, ég ætla bara að leyfa mér að segja það, ég er alveg komin af þann vagn, bara skála með Svenna vinum mínu Vogi hérna þegar verið meistarar í vor, en ég er algjörlega sannfærður það og það er kannski það sem mér finnst vera einhvern veginn það sem að gera mig líka rólegri og mér finnst kannski Klopp geta líka vísa í það, ég er svo gjörsamlega sannfærður það að þarna erum við komin með lið og leikmannahóp sem mun skila titlum, vorandi strax í vor, en næstu 5-10 árin hjá Liverpool verða held ég ógeðslega skemmtilega og bara þess vegna fannst mér þessi ræða kallsins í gærum eftir leikinn þar sem að bara segja fólki að hætta bara að velta sér upp einhverju sögu, við erum ákveðnir, við ætlum að búa til okkar eigin sögur með einhvern rán history hérna, við vitum hvað við þurfum að gera til þess að bara að fókusera þeir og fara allt, horfðu svo á þetta lið í gær, horfðu svo lið móti úlunum, þú veist, þarna er bara þéttur hópur, ég trúi ekki að nokkur nenni að velta fyrir sér hver inn á miðjunni, hverjum leik, þetta er bara orðið svona lið sem er rútinurað, líður greinilega vel saman, einbeittir, það er allt á góðum stað, þannig að ég er ógeðslega spenntur ekki bara fyrir næstu 6 mánuðum, heldur bara næstu árum og það er þessi leikmannakaup líka að gera. Þar finnst mér það að vera kannski breyting frá þessum tíma þegar Liverpool keypti bara bestu leikmennin sem voru í enska boltanum lita á spili 2-3 ár og svo voru þeir bara farnir. Núna erum við bara að horfa á leikmannahóp sem verða að byggja upp til næstu, held ég, 5-7 ára og það er geggjað, algjörlega geggjað. Til enda þetta, þá var 131.000 mann sem tóku þátt í könnun á Sky Sports. Is Virgil van Dijk worth 75 million, 77% sögðu nei. Takk fyrir þú, Karl. Bælið því. Steini, gerum nákvæmlega. Þetta er síðasti þáttur ársins hjá okkur og það er nú ansi viðbörrikt hjá okkur, bæði hjá Liverpool Innavallar og tala ekki bara hjá okkur líka í ferðum. Ég held að ég sé 4 ef maður rétt á Liverpool leiki. Hérna, hvað stendur upp úr, Steini? Ég byrjaði þér. Varðandi ferðirnar þá er bara mjög erfitt að taka hvað stendur upp og það sjálfsögðu var... Já, náttúrulega alltaf Maggi að syngja henni af okkur lón, ég segi það ekki. Já, það var náttúrulega hápunkturinn í portugalsku sjónvarpi og öll hjálpin sem maður fékk frá félögunum. Já, ég ætla að fara að segja það. En það var ótrúlega gaman í Porto en það var líka alveg ótrúlega gaman enn eitt árið að vera að fara með fullt af stuðningsmönnum Liverpool, marga hverja fyrsta skipti í kopp.is-ferð. Það eru bara, þú eignast bara fullt af fínum félögum í gegnum þetta og ég er búinn að vera lengi í þessum bransa en það eru alveg uník þessar kopp.is-ferðir bara og ég bara þreytist ekki að fara í það, þannig að ég bara vona að það verði bara margar á næsta ári líka því að það toppa sig hver einu og einasta. Nákvæmlega Maggi stendur upp úr. Algjörlega sammála Steina með það, ég reyndar því við vorum í desember, þá misti ég af því að fara í koppferð þetta árið, þannig að ég get ekki tekið þær með á þessu ári, en auðvitað allt sem Steini sagði annað, það er ógeðslega gaman að fara með fólki í Liverpool-ferðir sem að nýtur þess að vera þar.
Þessi Porto-ferð náttúrulega hættuleg. Það ávanabindandi að fara útileik hjá Liverpool í Evrópu. Ég alveg búinn að átta mig á því síðan. Ég var ekkert sérstaklega spenntur fyrir þessum City-leik á sín tíma. Langaði mikið til Róma og Úkraínu, en það var svo gaman að í rauninni Steini auðvitað búinn að lýsa þessu fyrir okkur og þeir sem hafa fengið að gera þetta áður, en það að eyða 2 dögum bara pínlítið, bara auðvitað gaman að koma í nýjar borgir og vera svona í þessari Scouse Nation, það bara eitthvað sem krakki, það hefðum ekki dreymt það var löngu fyrir tíma, talsímans liggur við, þá var maður að sjá einhver viku gömul myndir af einhverju fólki að syngja Liverpool-sönga í einhverjum miðborgum, en það, að hafa verið með þar og bara, ég ennþá eiginlega gæsa á það að heyra að leið sem var eiginlega til þarna í Portugal, ég hefði aldrei heyrt að þeir kom þangað, og einhvern veginn það mix og svo menningull var náttúrulega bara algjörlega geðveik, þannig að því ég misti af Liverpool ferðunum og þá náttúrulega var það auðvitað málið, og svo að toppunturinn kannski yfir árið var náttúrulega þessi fannst mér þessi fyrri leikur okkar í Manchester City, það svona, ef maður horfði tilbaka yfir árið, fram að því auðvitað vorum við löpum inn á vollin, þá vorum við bara sáttir við 0-0 í Porto, en við unnum það 5-0, en eftir að við unnum City 3-0 í meistaradeildinni fyrir leiknum, síðan þá hefur maður svona, finnst mér, þá hefur verið einhvern öðruvísi sem maður hefur hort til þess, það búið að búa til einhvern standard og búa til í mann einhverja svona samfæringu sem hefur verið í líði síðan, þannig ég held að sá leikur með virðingu fyrir frábæran Rómaleik og mörgum flottum deildarleikjum á árinu, þá væri það svona hápanturinn fótboltalega, þá var þetta þessi City-leikur þar sem við gjörsamlega stútuðum þeim á fyrstu hálftímanum, Algjörlega sammála með Porto-ferðina, ég tek undir allt sem við þarf að yngu við það að bæta raun, ég held ég hef sungið meira í Portugal heldur en talað, en og þú allar og sögst miklu meira þú svafst, það var allar á hreinu. Nokkuð ljóst, en ég tek alls ekki undir þetta með Manchester City og Róma, það var miklu skemmtilega Róma-leiknum heldur en City-leiknum, ég var í flugi þegar City-leikunum var og sá þetta bara á Twitter þegar við vorum að lenda ég var búin að reyna alveg bara í 2 tíma við Englandi og færi ég veit ekki hvar, ég reyndi ekki að sjá úrslitin, en þessi leikur og Róma og í kopstúkun á þeim leik náttúrulega bara síðast ég fór undanúrslitin meistaradeildinni, það var skorað Riise sjálfsmark, þannig að þetta var nú helviti góð bæting og svo líka bara spurning hvort að við vonandi, maður horfir í það náttúrulega kannski meir í maí en að þetta tap í Kýf hafi búið til ennþá magnað hungur í þessu liði sem við höfum setið liðið að vaksa jafnvel eftir líka Evrópuleikin í Basel að þessi komin alveg gífurlegt hungur og reynsla í þennan hóp til að fara alla leið í svona stórri keppni og við erum klárlega með þjálfaran til þess. Talandi hóp, við líka Kopp.is stækkaði svolítið á árinu varandi fjölgun á pennum og fögnum við þeim gríðarlega breikka blóðuna og Árið, hlökkum til landvinninga með þeim drengjum. Ekki spurning. Við ætlum að skála í byrjun ás fljótlega með þeim hópi en svo náttúrulega Maggi, það er ferð á dagskrá, komin eða ekki strax? Jú, það Burnley sem að Jói Berg og félagar notuðu íslensku frasana sem að þar og það maður finna það á síðunni hjá okkur. Svo líka alveg vert að benda á það að Norðmennir sem eru að selja með hjá okkur eru náttúrulega líka búin að setja í gang ferð. Erum við ekki bara að horfa á það verið leikurinn sem Liverpool tryggir sér titilinn, það þriðja síðasta umferðin á móti Huddersfield, næst síðasti heimaleikur. Þannig að það líka hægt að benda á það. En það væri gaman að ná hóp til að fara á Liverpool Burnley, það skemmtilegu tími í Liverpool, mars réttur Evrópukeppnina svona. Þeir eftir að fara helvíti hátt þessir miðar á lokalleikina, það nokkuð ljóst með 2013-14 til dæmis. Það alveg klart mál, það eins og sé, ég var að skoða þetta, ég vissi að það var ennþá eftir einhverju miðar, og eru bara á þannig verði að það alveg þessi verði að fara að kíkja á það ekki spurning. Herðu, ok, við eins og segja, þetta er síðasti þátturinn árið, það einn leikur eftir á þessu ári og við komum allavega inn eftir fyrir City-leikinn, ég veit ekki, Maggi, ég gerir ráð fyrir þér en það bara verður 50-50 eða ekki með þig? Já, við bara sjáum hvað gerist. Það kemur í ljós en það er Arsenal sem sagt á laugardaginn 17:30, Maggi, þú ert eins og kortinu að byrjun farin að hlakka heldur betur til og þetta er náttúrulega bara eitt af þessum 3 liðum sem að náða af okkur stigi fyrir
í fyrri umferðinni og voru bara helviti góðir, þá var þetta mjög svekkjandi að missa þann leik niður í jafntefli. Hvernig leggst þetta í þig? Þetta er mikið breyst í rauninni, töluvert breyst bara með desember allavega. Já, ég sammála því, ef við horfum á þessa leiki sem við töpum stigum á í vetur, þá náttúrulega vorum við kannski nærri að tapa móti Chelsea þegar við jöfnum á 88. En mér fannst við Arsenal leikurinn vera svona eiginlega eini leikurinn í vetur þar sem að við vorum í deildinni, þar sem við vorum í bölvuðu ströggli lengi og ég er alveg sannfærður það að það var engin tilvílun, ef mér er náttúrulega búin að spila áður á móti Klopp í leik sem skipti máli, hann vann okkur í Sevilla og hann hefur farið inn í kjarnan hjá honum. Mér finnst Klopp að þroskast mjög mikið og það verður bara, ég er alveg sannfærður það að þeir eru að fara að tjálta öllu sínu besta báðir stjórarnir. Það komið svolítið óvart að við töluðum kannski ekki það að Liverpool spilaði bara eiginlega öllu sínu liði á móti Newcastle. Ég er ekki alveg með því að Robertson eða einhverju svona sem hafa spilað eiginlega allt í vetur fengið hvíld, en það svo sem 5 dagar í pásu frá þessum leik fram að City-leiknum. Moreno var náttúrulega meiddur líka. Já, alveg rétt, hann var meiddur, alveg rétt. Og Milner. Já, Klein svo sem hefði getað list af, en minna, hann vildi greinilega ekki taka neina sénsa, bara jákvæmt. Þannig að mér fannst bara svona, bara einhvern veginn væpið í kringum þetta allt það að þetta verði bara alveg svakaleg barátta og ég hef alveg trúið því að við vinnum það, en á móti þá er Arsenal með lið sem að getur alveg hitt okkur á skyndisóknum og framherjarnir þeirra eru nú sennilega með þessi sprækustu, Aubameyang og Lacazette hafa verið virkilega góðir í vetur og verður alveg handfúl að eiga við þá, en ég er alveg dröllu spenntur og held að við, ef það klikkar, þá er það bara jinx. Ef við töpum ekki í þessum leik á laugardaginn, þá erum við að jafna félagsmet í sögu liðsins og ég hef trúið því að við munum jafna það félagsmet helgina, við töpum ekki fyrir Arsenal. Nákvæmlega, Steini, þetta er eins og segir, þetta er sókn sem hefur staðið undir rauninni væntingu fyrir tímabils og rauninni má segja að vörnin hafi gert það líka á öfugum forsendum. Þeir náttúrulega hafi verið í tómu vesinni varnarlega og svo náttúrulega eins og í síðast leiknum móti okkur, það var Özil frábærum að leiksi segja maður rétt, það hefur verið eitthvað hálfgert sko Pogba Mourinho og samband milli hans og Unai Emery ef maður skilur rétt hérna Arsenal heiminn sko. Já, en virðist vera að stíga upp núna á versta-tíma. Við vitum allir hvað Özil getur sem fótboltamaður. Þetta er frábær fótboltamaður þegar hann nenni því og ég ætla bara að vona að hann nenni því ekki á laugardaginn. En við höfum talað um það margoft og þetta Arsenal-lið er bara hrikalega vel skipað fram á við. Þeir eru búin að skora 2 mörkum færra heldur en Liverpool. Þetta mun fyrst og síðast snúast að við förum að höldum áfram að skapa okkur þessi færi og klára þessi sóknir af því að þessi Arsenal vörn á ekki breyk í Liverpool sóknina ef allt er eðlilegt en Liverpool vörnin á sko meira en breyk í að stoppa Arsenal sóknina þannig að sjálfsögðu geta báðar eru það mikil gæði í sóknum beggja þessa aðila að þetta gæti orðið farið að bara hvernig Þetta var svolítið basla á miðjunni síðan, þetta var versti leikur Fabinho sem var nýkomin inn í þetta og var, ég held að Milner og Wijnaldum hafi verið með honum, þetta verður náttúrulega, við getum talað um þetta allt annað Liverpoolið sem kemur til leiks sérstaklega far í þessum leik og það er ekki lengur verið að gera grína að kaupa honum á Fabinho og tala um Torreira sem einhvern guð í þeim samanburði eins og var eftir þann leik. Nei, nákvæmlega en þessi Torreira-gauri, hann er einhver síður frábær leikmaður. Já, frábær leik, ég fíla hann alveg tættur. Alveg bara, hann er hrikalega flottur og er að rauninni svona vernda þessa slöku vörn talsvert en ég fer ekki vona því, ef að bæði lið eru bara á normal degi þá eigum við allan tíman að taka sennilega. Það er talsvert á eftir Liverpool liðinu í gæðum en við höfum oft séð bara hvernig þetta getur breyst í leikjum og bara enn og aftur gamla tuggan, bara mörkbreyta leikjum og þetta fer svolítið eftir hvernig þetta fer að stað. Líka, þeir fá ekkert einhvern einn dag meiri hvíld heldur við eitthvað núna sem skiptir og því mála þess tímabil. Þeir spila mér svo eftir okkur á laugardaginn, þannig að það engin áhrif. Nei, ég meina það telur ekkert í þessu leik þegar þeir eru saman daginn, þannig að það er líka jákvæmt. Og ferðalagið er ekkert ferðalag, þú ert 2,5 tíma á leiðinni, þannig að menn koma kvöldi fyrir, þannig að það er ekkert tanni sem hefur áhrif. Það er bara,
eina sem maður bara vonast eftir að það bara alveg skoppandi Anfield og það alveg það eins gott að Magnús leggji sitt að mörkum, við verðum að fylgjast með honum. Maggi, hvað hefur klúðrað mörgum leikjum fyrir Liverpool og hefur ekki Steini verið viðstaddur í öll skiptin? Jó, ég ætlaði einmitt að fara að segja það. Ég man ekki eftir því að hafa ekki unnið leik með, að tapa leikandina bara Steini hafi verið með mér á vettinu, sko. Man ekki eftir að hafa ekki unnið leik. Nei, það sem ég er svolítið gaman að því að ég er alveg að reyna að trúa ekki á jinx eða reyna að trúa það. Að hérna mér svolítið gaman að þegar Löfverhingur var spurður í viðtali heldur að þið getið unnið alla leikinn og hann sagði vonandi munum við ná að halda þessu áfram og geta unnið það. Ég held að það skipti ekki alveg öllu máli hvað ég ger í stúkunni. Ég mun klárlega gera það allt það sem ég mögulega get. Það er ekki það sem að geti verið þarna á hverjum. Ég vil fá fyrirsögn í Liverpool Echo og skólastjóri dritti. Bara benda þér á það að þegar þú syngur með mér í portugalsku sjónvarpi þá skal ég gera eitthvað fyrir því út á blöðunum, sko. Það var það alveg að þú með einhvern bánsað viðtal við einhverja hugulega stelpur með að syngja, þannig ég ger ekkert fyrir því í blöðunum, kallið mér, fyrir þú syngur með mér. Það er að velja viðtalið, kallið minn. Ég ætla að læra það þér núna, það verður alveg klart mál. Ég hugsa að ég segi nei næst. Láttu bara að reyna þeirra. En eins og við vitum, laugardagsleikur, 5:30, það jólin og það sunnudagur daginn eftir og gamlárskvöld þar á eftir, það verður náttúrulega bara, ég treysti bara á það að völlurinn verði bara skoppandi frá upphafi og við fáum leik sem að heldur upp í stemmingu hérna til 7:30 kvöldið. Það er bara draumur að þessu segju, sem byrjuð þáttinn á það, draumur að Liverpool aðdáandi, horfa á liðið spila geggjaðan fótbolta og vera statt þarna og bara ég hlakka til að sjúga það karmelu. Steini, það er heldur betur jólinu, við erum báðið með Egil Gull, við erum að vera búin með hann, þátturinn er búinn, hvernig spáir þessu? Gástu bara upp á þessu? Hann sett á mute, strákurinn? Ég sett á mute, ég vil ekki, ég bölvaði svo mikið. Síðustu úrslit síðustu 2 umferða setja þetta einhvern veginn í allt annað samhengi. Í rauninni fyrir þessu 2 umferðir þá var maður farin að horfa á Arsenal-leikinn sem algjört must win fyrir City-leikinn til að lenda ekki langt á eftir City. Núna meiri segja, sko, er hægt að segja bara jafntefli í þessum 2 næstu leikjum væru ekkert slæm úrslit. Svona í stóru myndinni. Það væri bara alls ekki slæm úrslit, en að sjálfsögðu hefur fulla trú á okkar mönnum og spái sigri á Arsenal. Ég held að þetta verði, ég held að fáum 8. markið á okkur í deildinni. Róleg. Og ég held að hérna, og það er ekkert smá hlutfall af mörkunum. Já. Og ég held að við vinnum þetta 2-1. Already, Maggi. Ég ætla að vera saman á Steini því við fáum okkur mark, en ég held að við vinnum þetta 3-1 í hörkuleik. Ég held að þetta verði bara flottur fótboltaleikur og við séum með það mikil sóknargæði, við setjum 3 á þetta varnarlið Arsenal en þeir skora í okkur. Ég nefnilega alltaf smeykur fyrir þetta helvítis Arsenal-leiki. Þetta svipu tilfinning kemur og fyrir mannstilleikina alla jafna. Ég ætla að reyna að fara í klippingu á morgun hjá þeim bræðurum hérna búin á Kjartani Björns. Arsenal fjölskyldinni. Þannig að það verður bara búið, en hérna heyra hvað er að segja hérna hvað dómararnir hafa nú verið hliðallir Liverpool og svona, þeir alltaf hlutlausir, þeir félagar. En hérna, ég er mjög stressað fyrir þetta. Við unnum leik 4-0 í fyrra á, í byrjun tímabils, eða bara fyrsta leika ég maður rétt. Og eins stressaða ég nú er og hérna hræddu við leik, þá heldur við gerum þetta bara aftur 4-0. Við þurfum ekki að fá okkur markstrákar, það eru jólin, sko. Vá, hvað þú ert rosalega stressaður eitthvað. Já. Nákvæmlega. Herðu, Maggi minn, það er bara, treystum á þig. Ég stóla á það. Að þetta verði bara... Það verði að læti með þig og Helgu á vellinum, ég er ekki sem að segja bara löglegt alveg. Ég hlakka meira til að sjá hvað þetta mun ganga með konunum mína því að hún hefur hort á 1 Liverpool-leik og við unnum hann 6-1. Þannig að ég er í rosa vandræði með að við vinna kannski einmitt 6-1 þá þarf ég bara að hafa með mig alltaf, sko. Fyrir það sem ekki vita, þá er hún hávær en Maggi. Takk fyrir þetta. Ekki segja að við setjum þetta. Og fyrir þá sem ekki vita, þá var Maggi að tala um Watford-sigurinn hérna sem við höfum aldrei heyrt um. Takk í kvöld og gleðilegt ár. Sömuleiðis. Takk fyrir það gamla.